Hello, ripengrang. Gitok namjeng. Ia gitok namgijachin film kal·jok. Ianiba gitokniba alamalade. Na·songnan tariate video-rangko. Da·alde chinga noko. Nok chosong dake alamala. Bablusina. Manderang cha·chakna gita na·songna. Na·songna do·o doke on·na gita iano bablusi riknakenga. Nokrango. Che. Nok dongjamin namjengare. Ripengrang, Rummy Circle na·songna bang·a offers-rangko ra·baenga. Ia Rummy Circle-ara 100% legal gaming apps ong·a. Jeo na·ching an·tangtangni skill-rangko mesokemina bang·a tangkarangko chena gita man·gen. Ia Rummy Circle-ara safe and secure apps ong·a. Jeon crore 1-na batpile active members-rangko nikna man·gen. Uno an·ching kal·emina bang·a tangkarangko chena gita man·gen. Ba changjangenchim ong·ode, uno practice-ni option donga. Practice ka·emina changahode an·chingko tangkana kal·na gita man·gen. An·ching Rummy Circle-o deposit ka·na gitara bilongen namgipa facilities-rangko on·aha, jekai Paytm, PhonePe, credit card, debit card dakgiparangko, aro an·ching uno skanggipa deposit ka·on 2000 welcome bonus-koba man·jolgen. Aro ia Rummy Circle-ara an·chingni phone-o bilongen smooth ong·e kal·na man·gipa apps ong·a, jekai angni phone-o nikenga gita. Ripengrang, download ka·bo Rummy Circle apps-ko, na·songna link-ko description-o on·ataha. Indiba jensalo na·song iako download ka·eming register ka·on na·songna 2000 welcome bonus-koba on·jolgen. Unigimin download ka·bo, kal·bo, tangka kamaibo. O game-no tangka sakang kisa limit ke thangdi, olo jesa pono ong·e man·a. Da·ode maidakuna kam ka·genok tikse, bablusi rika, wakna ala dingtang dingtang bol pita dakgiparangko. Game-ni gimin, aganani gimin na·song bore ong·naba donga. Indiba ide tangkanasan dakaia na·songba. Ma·sichakaibojok. Da·ode iako cho·emingna tarina gita nangenga chingade. Alamala tu·kale cho·ani ja·mande. Cement, ro·ong sandogenok. Gimikkon invite ka·enok do·o cha·na. Bablusi dongahade do·o cha·ani bachmaibojok. Itarangko tarie man·jok, itade ia cement-chi taria, cement. Dal·dalan dake dal·dala. Bang·e gatona gita nangjok, indakgiparang dal·dalanigimin. Uno tarigiminrang bang·a, am·sokatnane. Ia tarie dontamjok, dake dal·dale. Iako rikmanani ja·mande bablusi ong·aenok. Mi cha·chakna, chi ringchakna. Da·ode obostan dongjachim babluside. Wakna alaba nangengjokna angade da·ora. Dongpaiosa wakna donade mamungan dongja. Mi gitalko on·na nangenok waknaba. Ma pusi. Waknaba alna nanga, gose. Eish, bang·ede aljok binaba. Wakan cha·nasa cha·na. Indiba biaba Christmas bilsi gital sokjokode ong·e ra·skaigenok. Wakira purako. Cha·bo, cha·bo sala da·ode.